Дьокуускайга Айыы кыһата диэн оскуола үөрэнээччилэрэ учуутал күнүгэр ырыанан эҕэрдэлээтилэр. Иитээччилэргэ дириҥ махталларын тириэрдэн ситиһиини баҕаран минньигэс туордунан маанылаатылар. Учуутал диэн сүрүнэ улаатан эрэр көлүөнэни өрө тардан үчүгэй гына оҥорон. Бүгүн оскуолаларга маннык тэрээһин харса суох ыытылынна. Онтон Хотугулуу-Илин федеральнай университетка тиийдэххэ, устудьуоннар бэйэни салайыныылара барда. Улахан курстар уопсайа 51 киһи преподавателлэри солбуйан алын курстары үөрэттилэр. Ректор Евгений Михайлова үрдүкү солотун история факультетын төрдүс курсун бастыҥ устудьуона сүктэ. Холобур, мин бу ректор солбуйан сылдьабын бүгүн. Ол онно дьахайдаах улахан эппиэтинэһи кытары көрүстүм. Бастатан туран, университет хайдах үлэлиирин, ымпыгын-чымпыгын барытын үөрэттибит. Араас боппуруостаах студеннар, үлэһиттэр кэлэ сырыттылар. Онтон үөрэх үрдүкү салалтата педагогическай институт иннигэр учуутал пааматнигар муһунна, сибэкки уурута буолла. Бу тэрээһиҥҥэ учуутал киһи суолтатын, норуокка оҥорор үтүөтүн тоһоҕолоон бэлиэтээтилэр. Үөрэх миниистирэ истиҥ тыллары эттэ. Бүгүн биһиэхэ 13 тахха учууталлар кэллэрин барыларын аан дойдутааҕы учууталлар күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бары учууталларга улахан ситиһиилэри, олоххутугар дьолу уонна ситиһиилээх, бэриниилээх үөрэнээччилэри баҕарабын. Учуутал күнүгэр туһаайан миниистир 2017 сылга Дьокуускайга СССР норуотун учуутала Михаил Алексеев сквера арыллыаҕа диэн эрэннэрдэ. Онтон бу пааматынньык бүгүҥҥү учуутал уобараһа буоларын бэлиэтээтэ. Бу оҕону үөрэтэ турар учуутал боруонзаттан памятнига 2013 сыллаах арыллыбыта. Ааптарынан скульптор, норуот худуоһунньуга Максим Павлов буолар. Улан-Удэҕэ дьэ боруонзаттан куттаран оҥорбута. Бу памятник Россияҕа алтыс, онтон Саха сиригэр иккис буолар. Өссө төгүл учуутал күннэр. Павел Никифоров, Роберт Набиев, Дьокуускай, Вести.